Arkadaşlar bugün çiğ köfte yedik. Hesap kimde oynuyoruz? Fatih'le ne yapacağız Fatih? Taş kağıt makas oynayacağız. Taş kağıt makas oynamayı düşünüyoruz. Fatih burada. Şimdi beyler bayanlar taş kağıt makas yapacağız. Lakin ömür genç yani mazam bu adam değil. Bak kendini de belli ediyor zaten. Evet. O yüzden zor da öyle. Yani kafası olmasa yakışıklı çocuk. Hadi oynayalım. Omurdan elliyor ekle. Hadi kanka gel. Hadi. Hadi. Canını acıtmasın. Bak. Bazı insanların iki parmağının canı yok. Ondan değil kan başlattın mı? Bana mı sıkıyor kardeşim? Ya bu da kan bağışlar. Bak. Evet. Bakın Bir şeye çıkamak bakış istiyorum. yaptım. Arkadaşım gel. Hayır bırak bakış yaptım göstermek Dur istiyorum. oğlum bir dakika. Reklam yapmayalım. Şuna reklamını yapmayalım. Arkadaşlar. Yani kan bağışlıyorsunuz güzel bir şey. yapıyorsunuz da. Niye bunun da reklamını yapıyorsunuz ki? Onu Çünkü canım anlamıyorum. acıtıyorsun gerisi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi oynayalım. Evet 4 saati geçti. Evet. Tamam hesap senden. Ağırdım. Kanka benim param yok. İşte bu da böyle fakir bir YouTube. Arkadaşlar işte YouTube'dan kazanamıyorsun. Adamın parası yok. Çiğ köftede ödeme parası yok. Buram TR gitmiş istiyorum. Geçen ya dilenciden para istedi bu adam İnanır ya. mısınız? Taş kağıt makas oynadım. Gördünüz kaybettim ama ödemiyorum. Para yok. Ya ben diyorum dilenciden para istedi geçen. Dilenci de işin iyi tarafı verdi. Bir tomar para çıkardı. Bateri içeceksin. Abi, tamam izlenmesi yok ama telif yiyebiliyor arkadaş. Helal olsun. Yani büyük yerlere hedeflemiyor. Bir oturuşta 2 TL. Abi bir oturuşta 2 telif yemek. Bu yüzden orucu bozuluyor yapıyor. Bunun oruç tutamıyor bu. Harun telif yiyince orucum bozulur. Velhas kelam arkadaşlarım. Şey Baylar bayanlar bizim yurt saatimiz geçti. Hadi ben çalışıyorum. Hep bitmişiz. Bunlar Çalışmıyor hiç- yalan söylüyor. Yurttakiler de yalan söylüyor bu arada. Bunlar yavşak tamam mı? Çalışmadı. Halde dışarılarda geziyorlar. Hele şu var ya. Şu arkadaş. Bu zaten hep makara. Bak şu. Şeytan. Evet, kendi aramızda şeytan diyoruz. Ya geçen camide dediler ki hoca ön safta sıkışan aramızda şeytanı almayalım. Hoca fark etti ömür sen çık dedi. Bunlar biliyoruz mu hocam ömürde girsin namaz kılsın ekmeğine. Yani Ayıptır ya. imana gelir dedik ama hoca almadı. Teravih o gün bugündür teravihine Şeytan gidiyoruz. taşlamaya giderken ömrü de yanımızda getiriyoruz. Kendi şeytanımızı kendimiz taşlıyoruz. Hani taş değil ha şeytan olduğu için yani yanlış anlaşılmasın. O gün bugündür hani hoca camiden bunu kovdu. Putperest pezevenk diye. O günden beri teravihine gidemiyoruz. Evet sabah kiliseye karşı günah çıkarırken gördüm. Tamam odan kiliseye bakıyor olabilir. Cumartesi günleri şarap vermiyorlar bu kilisede orada. Kilise yıkılmış. Ha, bizim odada bir tekila var. Başta full aldık. Tekrar değil. Çeklemez. Çeklerimiz. Başta fulldü. Şimdi kalmış yiyordum. Neden acaba? Oğlum Acaba niye? YouTuber'ım ben çıkmıyorum. YouTuber kim? Ya arkadaşlar. Allah bizim muhabbetimiz daha çok açıyor değil mi şimdi? Hani Fatih ile ben kanal açalım Adamın mı? tipe bakın lütfen. Hi guys bro kanalıma hoş geldiniz. Fatih ile öbür kanal açsın diyorsanız. Evet, Artı yazın arkadaşlar. Ömürle Fatih kanal açsın Fatih ile diyorsanız, Ömür kanal abone aç- oluruz diyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Sus amına koyayım ya. Fatih ile Ömür kanal açmasını istiyorsanız beğenin. Açmasın diyorsanız yorum yapın. Arkadaşlar bir de hani abone olun. Fakir en azından YouTube'dan para kazanır. Aynen arkadaşlar çok bakın. Gördünüz çiğ köfte Lanet yedik olsun yiyemedik. pislik ya. Yurtta kahvaltı yapıyoruz 10 kuruş vermeye parası yok. Küçük oynuyoruz hani büyük de oynuyoruz. 2,5 lira çiğ köfte arkadaşlar. Aynen öyle ya. Bittik gel. Vallahi billahi. Bu arada Ziyafet çiğ köfte değil. Sinop'un en iyi çiğ köftesi. Sinop'un en iyi çiğ köftesi. Her ayın onun da %50 bedava. Evet. Artı %50 bedava. Reklam yapmadan Artı aynen. Aynen. Artı %50. Paketçileri isteğinize bağlı Atatopluoğlu olur. Kendi elemanları olur. Ama şu an yaz döneminde geldiği için biz dolamıyoruz. birleştirsek Şimdi arkadaşlar arkadan bir tane şey ne derler? Evet ne okutturayım arkadaşlar? Bak yanıyorsun. Ya böyle bir şey yazıyor çıkıyor bilmiyorum ama. şey. Öndeyken arkayı çevirir misin? Bildiğimiz liseliler yazmış. Artı telefonu bir şey. Hadi gidelim. Buralar hatıra duvar. Bakabilir miyim kardeşim? Şimdi arkadaşlar telefonu kameraya alın. Bay bay. Şimdilik bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar velhasıl kelam bir aşağı gidiyoruz kendimizi siktirmeye. Oğlum öyle küfür etme lan. Bip koyacağım ben bir şey. Oğlum ya YouTube ya zaten affedersin de ben küfür ediyorum diyor. Affedersin de ben küfür ediyorum diye kim küfür alışır ki? Böyle bir şey var mı ya? Ejderha özgürlük. Dur ışık gitmeye gelmiyor. Fatih küfür etti küfüre alışılmıyor. Ya şu vazgeçtim lanet olsun abone olmayın ya. Az beni gösterir misin? Yemin ediyorum ha. Az beni gösterir misin? İyi kardeşim.
Elhamdülillah çok şükür. İşaret değil Ben abi. işaretleri öğreniyorum. Belki bunu öğrenmek isteyen arkadaşlarımız vardır. Belki onlar için bir kanal açacağım. Şu an işaretleri öğrenmek istiyorum. Belki onlar bana yardımcı olacak. Benim de bildiğim Ben bir sana işaret karşı- dili var. Beni de çek. Benim de bildiğim şeyler var. Terbiyesiz. Arkadaşlar işte hani ne yapalım? Bak şu arkadaş şu bizim odamın 3+1'i. Orospu çocuğu. Bu da Fatih. Abi da Harun. Bundan bahsediyor zaten onlar için. Küfür etme diyorum lan, küfür ediyorsun. Hadi. Orayı bipleyeceğim ama. Evet arkadaşlar, çiğ köftemizi yedik. Buradan ayrılıyoruz. Ömür kanalına abone olmayı unutmayın. Bu Fatih. Benim kanallarım yok arkadaşlar. İleride belki. İleride belki açabilir. Bu Fatih. Hesap Fatih'e girdi. Burada duraklatıyorum. Devam edecek. Hi guys arkadaşlar. Çiğ köftemizi yedik. Şu an çıktık. Ziyafet çiğ köfte. En güzel çiğ köfteler burada yapılır. Sesli de var bak kanka. Ömür şimdi numarayı görüyorsunuz, arayabilirsiniz. Ömür şimdi nereye gidiyoruz? Burada gidiyoruz kardeşim. Hani geç kaldık ya zaten. Kamerayı alabilir miyim? Tabii ki. Ne arkadaşlar? Kanka düzgün tut da şunu YouTube'a atacağım ben. Ya bakın şunu anlatamıyorum. YouTube hikaye. Bak Ramazan ayındayız. Oruç tutun. Anasını satayım ben orucu önce parasızlıktan tutuyordum. Fark ettim ki iftar yemeğine veriyorum her gün 40 lira 50 lira. Dedim bu nasıl fakirlik? En iyisi dedim oruç da tutmuyorum. Daha da geliyor. Diyeceğim yalan olur. Allah'a şükür orucumuzu tutuyoruz. Harun kadar olmasak da. Harun orucu uykuya tutturuyor bu arada. 59 saniye kala uyanıyor. Bize geldim. 2 tane adam öldürdüm. Hepiniz uyuyordunuz. Yalan söylemeyin. Evet 102 adam öldürdü. Ben de o ara kendimi zorla uyutmaya çalışıyordum. Ver şu telefonu ya abi. Dur oğlum. Dur bir şey anlatacağım. Ben de Ben çıkayım. şunu tutsana ya. Ben Düzgün tut. Düzgün şöyle biraz. Şimdi arkadaşlar Düğünlerde ortaya atan çocuklar gibi şu an Harun ya. Telefon atlamayın peşinde. bir dakika bir şey anlatacağım. Ben Şimdi ne? arkadaşlar. Havadan tut. Yüzünü çek. Ay ben belki böyleden güzel belki buradan güzel çıkıyor. Ve arkadaşlar bugün kendimi zorla uyutuyordum. Arkadan gideceğiz. Nereden arkadan? Müzenin arkasından gideceğiz. Tamam biliyorum. Kendimi zorla uyutmaya çalışıyordum. Şu Ömer dediğimiz arkadaş var ya şerefsiz yavşak gök deli. Terbiyesiz O- terbiyesiz konuşma kapat. Gelmiş Counter 1.6 oynuyor. Lan göt. Counter değil o. Liseliler, ilkokul arkadaşlarımız biliyor. CS dedim. Tamam CS. CS Spade falan uzatmaya gerek yok. 1.6 oynuyor. Bir de neymiş teröristmiş lan yavşak. Tak tak o fare sesi vardır ya böyle çık tık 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 tık. Sanırsın bana sıkıyor. Lan uykumda teröristlerle ben savaşıyordum. Rüyamda. Kanka 3 tane terörist öldürdüm. Bir derlenirsin. Benim bu arada yurtta yatağımın altında kadife kemer var. Onu bir çıkarırsın. Nasıl da sallıyorsun şu an. Ya yer misin yemez misin? Atmaz ya. Ya oğlum bir videonda da ben olayım ne olmuş yani? Bugün de Fatih'i davet etmiş ol. Bak yarrağın kapısına bak arkadan çıkmaya çalışıyor. Ya Ömür gel lütfen de kanka. Dur şöyle yapalım. Bak şimdi arkadaşlar Harun kime konuşsun neden biliyor musunuz? Onun dilinden o anlar. Ya kardeşim bir dakika YouTube kanalına video çekiyoruz. Bakın şimdi Sinop'un en sevdiğim kardeşim Alican. Bir kız da göreyim. Yanında bir erkek var. Ben de anlamadım seni ya. Yol geçenler gibi adam. Oğlum sen çok iş çamaşırı değiştirir gibi. Neyse görüşürüz. Ne alakası var ya? He? Kanka YouTube'da görürsün. Tamam. Arkadaş YouTuber'da. Tamam Harun Çınar. Tamam hallediyoruz. Fatih orospu olduğunu kanıtladılar bak şu an gördün mü? Orospusun oğlum sen. Oğlum küfür etmeyin. Ya Escortsun lan sen. Hayat kadınısın oğlum sen. Hayat kadınlarına da hakaret etmişsin ama Ben- sen onları sana. Kimle yatıp kalktın belli değil. İnternetin olayı nedir? Rahat rahat küfür edebildiğin, sövebildiğin, Öyle her bir şey şeyi yok abi. konuşabildiğin ya. Hayır. ben bipleyeceğim onlara. Rahatlık anlamı senin küfür etmen gerektiği anlamına gelmez. Kardeş ben rahat... Lan bütün YouTuber'lar küfür ediyor. Bu arada Sen ben... YouTuber değilsin. Bakın arkadaşlar, ben çek bir şey açıklamasını yapacağım. Beni çek. Dur ben kendimi çekeyim. Bakın arkadaşlar, bir şeyin açıklamasını yapıyorum. Benim hedefim Kemal Sunal abimiz gibi insanlara küfür etmeden güldürmek. Benim vizyonum bu yani, anlıyor musunuz? Yalnız Benim hedefin amacım, Nirvana kardeş. amacım bu yani. Küfür etmeden bir şeyleri Var mı? başarabilmek. Alabilir miyim? Bakın insanların ailelerinin yanında da bu videoları açıp izleyebilmesini istiyorum. O yüzden Ya bir insan senin neye videonu alsın ailesinin önünde ya? Ya affedersin de bir şey söyleyeceğim size. Mesela bugün gittim Deadpool 2 filmine. Lan düzgün replik Sen yoktu. bunu telif yemezsen bir daha yemem.
Deadpool 2 güzel film ha. Deadpool sonunda ölüyor. Torpil var lan bir liraya. Alsak mı kızı burada bom. Hadi alalım. Al. Param yok. Yani param yok. 1 lira abi sen alırsın. Film mi alayım? Taş kağıt makas kaybettin. Taş kağıt makas hadi. Taş kaybettin. Hadi ya oynayalım. Hadi taş kılıç oldu bir tane. Al burada. Nerede? Al burada. Evet Harun torpil oluyor. Yemin ediyorum 75 kuruş. Ya ben size diyorum. Ya şuna abone olun. Allah rızası için de acık para kazansın. Kardeş. Varmış öyle aldım. Şunu alabilir miyim? Onun bir adı var. Şu diyemezsin. Torpilo. Torpil lan o. Evet torpil aldık bunu. Ne zaman patlatıyoruz? 100 bin abone olunca bunu patlatıyoruz. Bu akşam acaba nöbetçi memur kim? Kanka tam çek şunu ya. Ay ben böyle çıkım lan. Allah Allah sana ne ya? Dik çekmiyoruz abi. Şey oluyor. Benim selfie çubuğum var. O nerede? O şeyde duruyor orada. Ne arkadaşlar? Hani ben de YouTube kanalı açmayı düşünüyorum. Ama sadece düşünüyorum yani. Faaliyet yok. Eylemde kalamıyor. Eyleme getiremiyor. Çünkü yani ne bileyim ya zor işte. Bunu ele bunun gibi bir insanla tanıştıktan sonra düşünsene. Sinop elinde kamerayla gezen insanlar alışık değil henüz. Ah be ömür kafayı vuracak diye ne gül çektim ya. Gülmeye hazırlamıştım kendimi resmen. Ya arkadaşlar videoyu biz burada duraklatalım. Evet. Çünkü affedersin de anasının şeyini yürüyeceğiz. Hani paramız yok. Gördünüz demin 1 liralık torpile paramız yetmedi. Hani bunu artık Harun atar mı? Beni rezil eder mi? Bilmiyorum. Lakin Çıkmasaydım kamerayı atacağım. ya atsın. Nalet olsa da telif yer şarkıdan yer. Deadpool 2 dedim. Sonra Derim oraları senden. Avengers dedim. Tamam, Sonracığıma ne demiştim? Jurassic World doğa bir yolunu bulur dedim. Tamam İngilizcem kötü de olabilir. Bu arada benim İngilizcem YS10 seviyesinde. O da nerede kullanacağımı bilmiyorum. Harun komik mi? Şunu düzgün çek. Allah aşkına. Bana ne oğlum ben böyle Biraz gözüküyorum. yukarıdan çek ya. Ben böyle istemiyorum oğlum ya. Abi ben senin kamera almıyor, kadrajı götürüyor. Ben de kapatacağım. Allah Allah sen buraları kesersin zaten sen. Şimdi arkadaşlar ben kanal açtığım zaman tabi açarsam da yazın ben orada yazın Bodrum'dayım güvercinlikte. Kanaldan bahsediyorum. Kapat şu videoyu da. Yurdun orada açalım. Tamam görüşürüz arkadaşlar iyi günler. Gelin bir duruş yapalım. Hani kapanış bir şey olacak ya. Ömür gelsene be. Gel kanka bir poz verin. Kim bana fotoğraf atmış mı? Öyle videoyu durduracağım. Al, Tamam artık güzel. dur olacağım ben. Durmadı. Evet arkadaşlar yurdumuza gelmiş bulunuyoruz. Yani gerçekten mükemmel bir şey. Devletin bize bahşetmiş olduğu güzel nimetlerden bir şey. KYK. Müthiş olağanüstü bir şey. KYK'da kalmaktan memnunuz. Memnun musun Fatih? Ya Allah'a şükür devlet baba bize bakıyor. Devletimize teşekkür ediyoruz. Ama ikimiz de yapı doğrusu. Biz de yapı makarası kurada bunun Bir şeyler saçmalıyor. Hangi dilde olduğunu da çözemedim de. Neyse. Yurdumuza geldik nihayet. Buradan sonrası kapıdan giriş. Orayı çekemem. O yüzden şimdilik güle güle. Evet arkadaşlar. Yurda geldim. Daha çalışmam gereken bir sınavım var. Atayı görüyorsunuz. Gerçi göremiyorsunuz. Evet. Sorumsuz bir öğrenciyim. Evet. Büte kaldım. Ama yapacak bir şey yok. Şu vaziyeti beni çekmiyormuş. Yok kanka. Kanalım biter ya. Videoyu çiğ köfte yemeye götürdü Fatih Can bizi. Yolda karşılaştık. Yavşak olur. Aşağıda geliyor. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Esen kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki butonlardan videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet dostum kardeşim kanalına abone olmayı unutmayın tamam mı?